Diolch yn newyddio. Diolch yn y ti o Dduw unwaith eto am y fraint o gael dod i'th di. Ni'n cyflwyno'n hamser i ddofal di teir tywallt y lan ysbryd arnom. Ni'n gofyn hyn o'r trwy enw a ceiddiant yn harglwydd Iesu Grist. Amen. Croeso'n gwasanaeth ar ôl yr oedfa fe fydd na baned drws nesaf yn y neuadd. Fydd na oedfa nesaf pnawn sydd ym hanner awr 3. Fydd ein cwrdd gweddi misol cael ei gynnal ar y trydydd nos Iau o'r mis sef Gorffennaf yr 20fed am hanner awr 7 yn y neuadd. Ac hefyd yn agosau mae'r cynadledd haf, yr oedfa Gymraeg fydd yn cael ei gynnal ar pnawn dydd Iau am hanner awr 4 Gorffennaf 27. Ac fe fydd y parchedig Martin Williams yn pregethu. Nawr wrth i ni gymryd y casgliad, gan i aros ar ein heistedd i gan i emyn rhif 146 o tyred arglwydd mawr, dihydla o'r nef i lawr, gawodydd pur. 146. Darlleniad o'r Salmau, Salm 22. Salm 22, dechrau'n yr adnod gyntaf. Fy niw, paham ymgwrthodaist, paham yr ydwyt mor bell oddi wrth fy iachawdwriaeth a geiriau fy llefain. Fy niw, llefain yr ydwy fy dydd ac ni wrandewi, y nos hefyd ac nid oes osteg i mi. Ond dydy oed sanctaidd, o dydy yr hwn oed yn cyfaneddu ymoliant Israel. Ein tadau a obeithiasant ynot, gobeithiasant a gwaredaist hwynt. Arna ti y llefasant ac achubwyd hwynt. Ynot yr ymddiriedasant ac nis gwaradwyddwyd hwynt. Emynau prif ydwyf ac nid gŵr, gwarthrydd dynion a dirmig y bobl. Pawb ar am gwelant, am gwatwarant, lleisant wefel, ysgydwant ben gan ddwedyd, ymddiriedod yn yr arglwydd, gwarededef a chibedef gan ei fod yn dda ganddo. Cynnes ti am tynaist o'r groth gwneithos di mi obeithio pan oedd hwn ar fronau fy mam, arna ti yn bwriwyd o'r bri, o groth fy mam fy niw ydwyt, nac yn bella oddi wrthif oherwydd cyfyngder sydd agos, cynnes nid oes cynorthwywyr, teirw lawer am cylchynasant, y gwrdd deirw basan am hamgylchasant. Agor asant arnaf ei gennau fel llew rheibus a rhiadwy, fel dwfr ym tywalltwyd, am hesgyn oll a ymwahanasant, fy nghalon sydd fel cwyr,
Hi a doddodd yng nghanol fy mherfedd. Fy nerth a wywodd fel pridd rhestr am tafod a lynodd wrth daflod fy ngenau ac I lwch angau ymdygaist. Cynnes cwn am cylchanasant, cynulleidfa drygionus am hamgylchasant, y trywynasant fy nwylo am traed. Gallaf gyfru fy holl esgyn, y maent yn tremio ac yn edrych arnaf, y maent yn rhannu fy nillad yn ei misg, ac ar fy ngwisg yn bwrw coelbren. Ond tydi arglwydd nac yn bella, fy nghydernid brysiau im cynhorthwyo. Gwared fy enaid rhag y cleddyf, fy unig enaid o feddiant y ci. Achub fi rhag safn y llew, canis o blith cyrn unicorniaid ym gwrandewaist. Mynegaf dy enw i'n brodyr, yng nghanol y gynulleidfa yddfolaf. Y rhai sydd yn ofni'r arglwydd molwch ef, holl had Jacob gogoneddwch ef, a holl had Israel ofnwch ef. Canis ni ddirmygodd ac ni ffieidiodd gystydd y tlawd, ac ni chuddiodd ei wyneb rhagddo. Ond pan lefodd e fe arno, e fe awrandawodd. Fy mawl sydd ohono ti yn y gynulleidfa fawr, fy addunedau a dalaf ger bron y rhai a'i hofnant ef. O tlodion a fwytant ac a ddywellir, y rhai a geisiant yr arglwydd a'i molianant ef, eich calon fydd byw yn dragywydd. Holl derfynau a ddeiar a gofiant, ac a droant at yr arglwydd, a holl dylwythau y cenhedloedd a ddolant ger dyfron di. Canis eiddo yr arglwydd i'w adeirnas, ac e fe sydd yn llywodraethu ymhlith y cenhedloedd. Yr holl rai breision ar y ddeiar a fwytant ac a ddolant, y rhai a ddisgynant i'r llwch a ymgrymant ger ei fron ef, ac nid oes neb a allgadw yn fyw ei enaid ei hun. Ei had a gwasanaethau ef, cyfrifir ef i'r arglwydd yn genhedlaeth. Deiant ac adroddant ei gyfiawnder ef i'r bobl a enir, mae ef e a wnaeth hyn. Bydde bendith Duw ar ei air sanctaidd ef. Gydewch ni nawr droi at ein harglwydd mewn gweddi. I ni yn diolch I ti unwaith eto o Dduw am y fraint o cael dod ger dy fron ac yn dod trwy enw a thrwy heiddiannau dy fab a gwaredwr yr arglwydd Iesu Grist. Diolch i'n bod yn gallu dod yn sicr ac yn gadarn o'r derbyniad sydd yna gan yn dod wedi'n gorchuddio yn llwyr a pherffeithrwydd yr arglwydd Iesu Grist, wedi gwisgo I glogin o gyfiawnder ef. Ac felly fel dy blant I, fel rhai sydd wedi'n mabwysiadu, ni'n dod ac yn gallu dy alw di yn dad ac yn gwybod y fod hi'n ein clywed, yn ein gwrando ac yr wyt ti'n ateb ein gweddiau hyd yn oed cyn I ni ei gofyn. Ac felly o Dduw I ni yn llawenhau wrth ddod I oedfa arall yn gwybod dy fod ti wedi addo bod yma yn ein plith ni. Dy fod wedi addo bendithio pa mai dy blant yn dod at ei gilydd I gyd addoli I ddyrchafu dy enw. Ac felly o Dduw I ni yn dod yn barchus o'th flaen yn dy atgoffa di o dy addewidion. Lle fod na ddau neu dri wedi ymgynnull, yr wyt ti yma yn ein plith ni. Ac felly ni'n gofyn I ti o Dduw gad I ni fod yn ymwybodol dy fod ti yma yn ein plith ni. A bydd pob un o'n ni, bydd bynnag ein cyflwr ein sefyllfaoedd ni, a byddwn ni'n ymwybodol o'th bresenoldeb. Y rhai sydd yn bell yn ddaearyddol o'r lle yma, ond o Dduw yn ymuno gyda ni yn y gwasanaeth. Y byddant hwy hefyd yn ymwybodol dy fod ti yna gyda hwy ac dy fod ti yn bendithio bob yr un ohonom. I ni yn gweddio Dduw y bydde di yn siarad â phob un ohonom yn y modd sydd yn angen rheidiol ar ein cyfer ni. I ni'n gofyn I ti ddod I agor llygaid y deillion I weld ei hangen am waredwr. Y rhai sydd yn eiddo I ti ond efallai o Dduw bod ein cariad wedi oeri rhywfaint. Madden ni am hyn, argyhoedden ni o hyn, a terdan ni'n ôl i'r man lle dylsen ni fod. O Dduw, I ni yn gweddio bydd ein hawydd ni yn cynyddu fwy I dy foliannu di, dy wasanaethu di yn well. Ter di'n plith I ni yn gofyn I ti o Dduw i'n helpu ni I fod bydd dylsen ni fod yn ystod yr oedfa, yn ystod yr holl ddydd yma, a'r dyddiau sydd yn dod. I ni yn meddwl am ein hoedfa arbennig yn ystod yr gynhadledd, yr holl oedfa, ond y meddwl yn arbennig yma am yr un fydd yn cael ei chynnal ar y pnawn iau, yr un yn ein hiaith ni o Dduw y byddi di yn bendithio nawr, diogela'r oedfa honno nawr, ac yn gweddio byddi di yn peri y bydd na'r rhai, yn cael clywed am yr oedfa ac yn awyddus I ddod, ac na fydd na rwystrau'n dod ar eu traws nhw, ac y bydden nhw'n dod I wrando'r dair di'n cael ei gyhoeddi. Felly o Dduw, rho disgwyliadau mawr yn ein cylonau ni, ar gyfer bob un tro ni'n dod I di. Rho'r disgwyliadau y byddwn ni'n cael gweld
dy law di yn rymus ar waith. Felly o Dduw diogel yn hamser nawr, arwain ni yn ein harddoliad, tywallt dy lan ysbryd arnom, i ni'n gofyn hyn oll trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Dewch ni ganu Emynau 212 ac hefyd 213 o fy Iesu bendigedig unig gwmni fenaid gwan. 212 ac hefyd 213 gwni sefyll i'w chanu.
Dyma testyn o'r Salmau, Salm 22 ar adnod gyntaf. Fy niw, paham gwrthodaist, paham yr ydwyd mor bell oddi wrth fy iachawdwriaeth a geiriau fy llefain. Nawr yma y cawn ddisgrifiad manwl o'r groes yn y salm yma. Edrychir ar y salm fel salm y groes, y dywed Spurgeon ei fod fel llun, fel ffotograff o oriau fwyaf trist yr arglwydd Iesu Grist. Ei fod yn gasgliad, efallai gellir ei ddweud, yn gasgliad o'i ddagrau olaf. A mae Spurgeon yn mynd ymlaen i ddweud sut yma'r haul yn cuddio'r ser, ac ni'n gallu deall hwnna. Os edrychwn ni allan i'r awyr nawr, petai dim cymylau o'n cwmpas ni, mi fyddai'r haul yn llwyddo cuddio'r ser. Fyddwch chi ddim yn gweld yr un seren yn yr awyr petai chi'n mynd allan nawr. Pan bydd yr haul yn machlud, fe welwch chi'r ser. Tra fod yr haul allan, dydych chi ddim yn gweld y ser. Ac felly hefyd, mae'r arglwydd Iesu Grist yn ei wneud yma i'r salmydd Dafydd. Sut mae'r haul yn cuddio'r ser, felly, i ni'n gallu dweud, mae'r Iesu yn ei wneud i'r salmydd. Eri agweddau o'r salm, disgrifio dioddefiadau a gwaredigeth y salmydd Dafydd ei hun, a gellir darllen y salm a gweld, wel, mae Dafydd yn sôn am ei dreialon ef, a'r anhawsterau, a'r dioddef, ac yn ar waredigaeth, ac ych chi'n gallu gweld Dafydd yn y salm. Mae fe yw'r awdur ac mae'n gallu gweld ei fod yn adrodd profiadau personol. Ond, be mae Spurgeon yn dweud, unwaith i chi'n gweld Iesu Grist yn y salm, nid ydych mwyach yn gallu gweld Dafydd. Dydych chi ddim yn gallu gweld. Fel mae'r haul yn cuddio'r ser yn y dydd, felly unwaith i chi'n sylwi fod y salm yn sôn am yr arglwydd Iesu Grist, dydych chi ddim mwyach yn gallu gweld Dafydd. Neu mae'n mynd ymlaen hyd yn oed, nid ydych chi mwyach am weld Dafydd yn y salm. Dydych chi ddim eisiau gweld Dafydd yn y salm. A bydde Dafydd yn mentro dweud, dwi ddim eisiau cael ei weld yn y salm. Achos mae salm am yr arglwydd Iesu Grist yw hi. Ac felly yma cael weld y tywyllwch a gogoniant y groes, dioddefiadau Iesu Grist a'r gogoniant oedd i ddod. Nawr, mae yna rhai yn credu, os na fi i'r Iesu adrodd y salm yn gyfan ar y groes, ni'n gweld i fod yn dyfynnu'r salm ar y groes, ond os nad iddo adrodd y salm yn ei chyfanrwydd ar y groes, iddo wneud hynny yn dawel yn ei galon. Dyna be mae'r rhai yn meddwl. Ac ein gweddi yw y byddwn ni yn dod i weld a deall ychydig am ddioddefiadau Iesu Grist trwy'r salm yma. Bydd yr ysbryd glân yn agor llygad yn hyneidiau i weld yr hyn a wnaeth Iesu Grist, yr hyn a wnaeth y tad, yr hyn a ddioddefodd y mab. Ac y bydd yna rai trwy'r ras yn dod i weld yr ateb i'r cwestiwn. Dyma i chi gwestiwn. Pa ham, neu pam bu rhaid i Iesu Grist wynebu'r fath boen? Chos dyna beth i ni'n gweld fan hyn. Fy niw, paham gwrthodaeth. Pam fi oedd rhaid iddo fe? I ddioddef, falle chi edrych yn fe sawl ffordd. Ac yn gweddi yw byddwch chi'n dod i ddeall pam. Wel, yn gyntaf, hoffwn ni edrych ar gydernid Iesu Grist yn yr adnod gyntaf ei hun. Dyn ni'n mynd i fynd ymhellach na'r adnod gyntaf, ond yn yr adnod gyntaf, i ni'n gweld cydernid Crist yn ail, dioddef Crist ac yn drydydd, dim ond Crist. Wel, yn gyntaf, cydernid Crist. Fy niw, meddyliwch am hyn, a ydych chi'n gallu gweld cydernid Iesu Grist yn y geiriau yma? Fy niw, paham gwrthodaeth, paham yr ydwyd mor bell oddi wrth fy iachawdwriaeth a geiriau fy llefain. Falle bydd yna rhain dweud, wel, dwi ddim yn siŵr os dwi'n gallu gweld cydernid yno. Yn sicr, i ddyn pechadurus, neu'r adeg hon, y dorf gwawdlyd, yr iddewon oedd llawn atgasedd, mi fyddai'r Iesu yn ymddangos yn wan tu hwnt yno ar y groes. Mi fyddai chi'n sicr, mi fyddai pawb yn meddwl, darlun yw hyn o wendid. Does dim cadernid yma, gwendid yw'r cyfan. Byddai ei sefyllfa, ond i fydda fe, yn edrych yn gwbl anobeithiol. Yn ddyn weddol ifanc yn doedd e, o ran oedran. Mi fyddwch chi gallu meddwl, hwn oedd yr un oedd yn honni, oedd yn mynd i fod yn arweinydd i Israel.
wedi cyrraedd oedran arbennig yn ei 30au cynnar. Yr oedd na dorf yn ei ddilyn, roedd ganddo fe ddisgyblion ei hun, yr oedd na bobl yn siarad amdano fe. Ac yna, wedi ei weinidogaeth ar y ddaear, a wrthwynebwyd gan lawer, yr oedd na lot o wrthwynebiad tuag at yr Iesu. Ac nawr, ar ddiwedd cyfnod byr, 2 mlynedd, dim ond 2 mlynedd, gellir byddai'r byd yn dweud, yr oedd hwn yn honni fod yn rhywbeth mawr. Ac yn ei weinidogaeth bob tro bydde fe'n ymgynnull, mi fydde yna bobl yn ei erbyn yn ei watwar, yn ei ddirmygu fe, yn ei gesau bydde pob math o bethau. A nawr oedd y diwedd wedi dod, yr oedd achosion llys rhagfanllyd yn ei erbyn ac mae hwnna'n arwydd o wendid, yr oedd e wedi cael ei ddal, yr oedd e wedi cael ei glymu fyny, yr oedd yr haen, doedd dim gobaith iddo fe ffoi yn ôl pob golwg. Yr oedd na wawdio dirmig, poeri, fflangelli, ac nawr yr aelodau olaf wedi cyrraedd i'r gelyn yma i grefydd yr Iddewod. Yr oedd y dorf yn edrych, dyma'r diwedd, dim ond 2 mlynedd yr oedd e wedi bod wrthi, dim ond 2 mlynedd. A dyn ifanc yma oedd yn meddwl, edrychwch, mi fydden nhw wedi dweud, nawr te, i ti wedi honni pob math o bethau, ond edrycha, dim ond 2 mlynedd i ti wedi bod wrthi. Ac i ti wedi cael gelynion yr holl adeg o'r 2 mlynedd yma, beth bynnag i ti wedi honni, edrycha ble mae wedi diweddu lan. Mi rwy ti o flaen dy well o'n nhw'n dweud, rwy ti wedi bod mewn achosion llys, rwy ti wedi cael dy giro a poeri arno i dy daro, ac mae'r sefyllfa mor drienus. Roedd yn edrych mor wan. Pryn, oedd ddim yn gallu cario'r groes ei hun. Roedd e wedi cael ei giro gymaint. Gwaed yn llifo lawr. Ac o'r diwedd, y credant iddynt gael gwared ohono. Roedd yn edrych yn anobeithiol, yn doedd e? Roedd yn edrych yn drienus i'r Iesu. Ac yr oedd y gelynion yn meddwl o'r diwedd, i ni wedi rhoi taw ar hwn. Ond nid felly'r sefyllfa, ac o'r geiriau cyntaf y Salm, dyw'r byd yma'n mynd i weld, oedd yr Iddewon yn mynd i weld, oedd yr rhai oedd yn ei wawdio fe ddim yn ei weld, ond yn y geiriau cyntaf yma, yn y Salm yma, i chi'n gweld y fath gadernid, y geiriau a ynganodd ar y groes, a ddyfynnu rai ar y groes, lle mae'n dyfynnu'r Salm, Matthew 27:46 ac ynghylch y 9 awr y llefodd yr Iesu a llef uchel gan ddywedyd Eli, Eli, lama sabachthani. Hynny yw, fy niw, baham am gadewaist. Am eiriau. Yma ni'n gweld fflachiadau o leini yng nghanol y tywyllwch. Does dim gwadu'r ffaith. Yr oedd na wendid, Does dim gwadu'r ffaith, yr oedd na dywyllwch tu hwnt, erchyll. Ond yn y geiriau mae yna fflachiadau o leini ac o gadernid. Cawn weld yma gafeiliad cadarn yr Iesu yn ei dad nefol. Cyffesa wrth alw ar ei dad. Ac mae'n gwneud mae'r pwyslais yn anhygoel. Fy niw, fyna i chi'n gweld cadernid yr Iesu. Mae'n gwybod beth sydd o'i flaen, Ond yno ar y groes a'i ddwylo pyr ar led. A mae'r hoelion wedi gwasgu mewn i'w ddwylo fe ac i'w draed a'r gwaed yn llifo lawr, a'r coron o ddraen ar ei ben, a'r ystlys wedi cael ei, a'r gwaywffon wedi cael ei wthio mewn i'w ochr Ac yna gyda'r poen ac yn gwybod bod y tad yn mynd i'w gosbi fe yno ar y groes. Yno mae'n gweiddi allan, fy niw. Yn yr enw mae'n golygu cryfder. Yn yr enw ar ddiw mae'n golygu nerth yr holl alluog. Mae'r Iesu yn gwneud cyffes datganiad clir yna o gadernid. Mae e'n gwybod i ddiw ei dad fod yn holl alluog. Fe wybu y byddai ganddo'r nerth i'w gadw a'i gynnal ac yn sicr nid gweddi o anobaid sydd yma wrth iddo ofyn y cwestiwn fy niw, paham gwrthodaist, paham yr ydwyd mor bell oddi wrth fe iachawdwriaeth a geiriau fy llefau. Mae yn weddi yn gyntaf sydd yn dangos yn hytrach nag o'n anobaith, ond gobaith. A dim gobaith croesi bysedd yw hwn. Mae hwn yn sicrwydd. Fy niw. Gan y gwybu apel sydd yma, at un y gwybu fydd yn ei gynnal, ac sydd yn abl i'w wneud.
Mae'r boen wrth ddioddef a berodd y cwestiwn gael ei ofyn, nid yr amheuaeth o ffyddlondeb ei ddiw, dim dyna beth sy'n achosi'r cwestiwn, ond mae dan y fath boen. Ond mae'n gwybod na fi dim yn rhwystro cynllun Duw. Pan yr oedd yr Iesu'n rhodio ar y ddaear. Ac wrth wynebu bygythiadau elynion dydd ar ôl dydd, gwybu na all neb ei ddal na'i ladd tan i'r amser penodedig gyrraedd. Achos roedd na gynllun. Ac roedd y cynllun yn mynd i weithio. Yr oedd yn mynd i lwyddo i achub dyn o'i pechodau. Ac rhan o'r cynllun yma oedd y groes. Roedd rhaid iddo fynd i'r groes. Ac felly, hyd yn oed cyn y groes, pan oedd i elynion yn dod amdano ac eisiau ladd yr oedd yn llwyddo mynd fan hyn neu fan draw. Doedden nhw ddim yn cael ei ddal, achos nid nawr oedd yr amser. Nid dyna oedd yr amser penodedig. Ac felly roedd yn gwybod yn ystod ei fywyd. Roedd yn gwybod ni all dyn ddod a'i ddal, a'i ladd cyn i'r amser bod e'n rhoi ei fywyd. Ac felly yma ar y groes, mae e'n gwybod i sicrwydd bod na drefn, fod na gynllun. Roedd y cyfan yn rhan o gynllun y drindod a ffurfiwyd cyn llunio'r byd. Ac felly, pam yn dweud fy niw, mae e'n gwybod. Does dim amheuaeth fan hyn. Ac felly, yno ar y groes, wrth wynebu erchyllderau'r groes, gwybu y bydd ei ddiw yn ei gynnal, y bydd ei dad yn ei gynnal, ac y dawr fuddugoliaeth. Mae'n gwybod bod y fuddugoliaeth yn dod. Ond mae'n dan y fath erchyllderau, fath boen. Ond mae'n gwybod, mae yna gydernid, mae yna sicrwydd, mae yna hedd, mae yna popeth yma, ond o'r ofnadwy yw'r sefyllfa mae'n gwynebu, ac o dan y pwysau o'r boen, mae'n gweiddi allan, ac yn llefen fy niw, paham am gwrthodaist. Ond nid cwestiwn yn cwestiynu Duw yw e. Dyw e ddim byd o'r fath, mae'r cwestiwn yn dod o gydernid. Dyma yw'r cynllun. Mae e mor sicr, mae e mor gadarn, mwyn yn gysur ond dyw e. I'r rhai sydd yn ceisio pa maen nhw dan bwysau euogrwydd fel mynyddoedd byd. Efallai rhai sydd yn gwrando, sydd yn teimlo pwysau erchyllderau euogrwydd pechod. Does dim byd gwaith nag oes? Does dim byd gwaith yn y byd na pan yn dod wyneb yn wyneb ac euogrwydd ein pechod. Mae'r pwysau fel mynydd fel mae Pantegelyn yn dweud. Dyma i chi gysur, ni all ddim byd rwystro cynllun Duw yn eich bywyd chi. Os iddo gychwyn y gwaith, fe fydd yn ei gwblhau. Mae yna gydernid fyna. Mae yna rhyw hwb fach i'r rhai sydd yn ceisio iddo fel barhau. Wel, gadewch i ni symud ymlaen. Ni wedi gweld cydernid Crist, hyd yn oed yn yr adnod gyntaf yma, ond awr, beth am ddioddef Iesu Grist? Fy niw, paham am gwrthodaeth, paham yr ydwyd mor bell oddi wrth fe iachawdwriaeth, a geiriau fy llefain. Nawr, fyddwn ni byth yn gallu llwyr ymgyffred y dioddef a ddioddefodd Iesu Grist ar y groes. Dyw e ddim yn bosib, nag yw. Mae y tu hwnt i ni. Ond wrth ddweud ei fod e tu hwnt i ni, mae'n rhaid i ni ymdrechu, ond oes, mae'n rhaid i ni ymdrechu i weld ac i ddeall gymaint ac i ni'n gallu deall yr hyn a wnaeth yr arglwydd Iesu Grist, yr hyn a ddioddefodd Iesu Grist. A pham y dioddefodd, mae'n rhaid i ni, ond oes, mae'n rhaid i ni ymdrechu, rhaid i ni drio deall. Mae'n emyn yn Saesneg sy'n dweud, dysga mi, beth mae'n golygu. Mae yna rhyw emyn sydd yn dweud, dwi eisiau dod i ddeall. Dwi'n ddim yn bosib i fi ddeall, ond gad i mi ddeall rhywfaint. Pam? Am gwestiwn a fynodd yr Iesu. Pam ym gwrthodaeth. Pam yr ydwyd mor bell oddi wrth fe iachawdwriaeth a geiriau fy llefain. Pam ar yr adeg yr oedd yr Iesu angen ei dad fwyaf. Mae fel rhyw fath o ddatganiad mwyn i ni ddeall pam bod yna. Wrth gwrs bod yr Iesu'n deall, dwi ddim yn gofyn ddim yn gwybod yr ateb, dwi ddim yn gofyn o anobaith ac ansicrwydd, mae yna gydernid yn ei gwestiwn, mae yna rhyw ddatganiad fan hyn, mae yna rhyw wers yma, ac mae am i ni ddeall pam i'r tad ei wrthod e. Pam ar yr adeg yr oedd yr Iesu angen ei dad fwyaf yno ar y groes.
yn wynebu holl gasineb dyn ac ymosodiadau'r un drwg. Mae'r darlun yn un brawychus ond mae'r sefyllfa gweitha posib. Mae'r holl elynion wedi amgylchynu fe yno o'r droed y groes ac ydyn gallu gweld y dirmig ar gwawd a gweld y casineb ac o'r diwedd mae wedi mynd o'r oedd yr Iddewon yn meddwl ac yna Satan ei hun. Mae yna rhywbeth brawychus pan chi'n meddwl chi'n dod yn agos at presenoldeb yr un drwg. Mae yna rhyw'r ias yn does yna. Ac chi'n cael adegau pan chi'n ymwybodol, mae yna rhyw elfen o dywyllwch ynghlwm ar rhywbeth, neu rhywun, neu rhyw rai, neu rhyw le. Ac dwi ddim yn sefyllfa gyffyrddus nag yw e. Pa mae'n ymosodiadau ar pregethu'r efengil a chi'n gweld ymosodiad ffyrnig, i chi'n teimlo mae hwn wedi dod o'r fall ei hun, o'r un tywyll ei hun, o Satan ei hun, ac mae'n rhoi rhyw ias lawr eich cefn chi, ac i chi'n gwybod mae hwn yn afiach, mae hwn yn ddieflig, a chi'n gweld yng ngwyneb rhai pan maen nhw'n dod, a maen nhw'n cysau yr hyn sy'n cael ei ddweud, i chi'n gweld rhywbeth o'r diafol ei hun yno, ac mae'n codi dychryn arno chi, ac i chi'n teimlo, rhaid i fi fynd o'r sefyllfa yma yn gloi, a chi'n gweddio, Dduw, diogela fi. Dyna yw pan mae presenoldeb yr un drwg. Mae rhaid i ni wastad weddio am diogelwch Duw holl alluog pan i ni'n ymwybodol o ymosodiadau yr un drwg. Achos mae mor ffyrnig. Ond wrth y groes, mi fydde'r presenoldeb wedi bod yn afiach. Mi fydde Satan wedi bod yna a'i bicellau tanllyd. Ac mi roedd Iesu wedi amgylchannu gyda gelynion, dynion a Satan ei hun. A'i holl angylion dieflig. A'r adeg fwyaf roedd angen yr Iesu ei dad. Doedd ei dad ddim yna iddo fe. Roedd ei dad wedi troi gefn arno fe. Dyna pam yn dweud, fy niw, paham ym gwrthodaeth. Ond mae o gadernid, ond mae'n datgan rhywbeth fan hyn. Pam bu ei dad i adael? Pam iddo droi gefn ar ei fab? Pan ni wnaeth yr Iesu ddim byd o'i le. Bu'r Iesu fyw bywyd perffaith, fe i fyddhawodd e'r gyfraith yn llwyr, fe gadwodd e bob rhan o'r gyfraith. Doedd dim byd drwg am yr Iesu. Nid oedd un pechod gellir ei gyhuddo ohono, paham gwrthodaist. Ond nid ofni y digwyddiad ydoedd, ond yr oedd cefn ei dad wedi ei droi. Mae hwn un o'n rhywbeth fwy sydd yn syfrdanol. I ni'n gallu ofni digwyddiadau, ond yn yr achos yma mae'r digwyddiad wedi dod. O fe brofodd yr Iesu tra roedd ar y ddaear, ei gyfeillion agosaf yn troi cefn arno. Ac yn sicr, trodd ei genedl yn ei erbyn, yn do fe? Ond yr hyn a welwn ni yma'n waith na chyfeillion, na cenedl, na dim byd. Fe trodd ei dad, ei gefn ar ei fab. Nawr petai yn gerydd yn unig, gellir dweud byddai yn haws ei ddioddef yn cael cerydd gan ei dad, gan y byddai dal i weld ysblander a llewyrch wyneb y tad arno. Ond yma, nid dyna beth sy'n cael ei ddisgrifio. Yma cael weld yw dad ei adael ei wrthod. Fe trodd ei gefn arno, doedd e ddim yn cael ei bresenoldeb. Fe drodd ei gefn ar ei fab a merchill am ddioddef i golli presenoldeb ei dad. Dyma yw uffern. Am ddymderau o dywyllwch y fath boen a wynebu holl digofaint y tad yn cosbi, a mae hwn tu hwnt i'n deall ni, cosb un enaid o dragwyddoldeb yn uffern, ond beth ni'n deall fan hyn o'r groes yw fe ddioddefodd Iesu Grist y tad yn troi gefn arno ac yn tywall ei ddigofaint y gosb am pob un o'i blant. Mae'r gosb yn anferthol. Dyna pa mor ddwfn yw'r gosb. Eseia 53, adnod 4, dihau e fe a gymerth ein gwendid ni ac a ddig ein doluriau eto ni a'i cyfrifiasom ef wedi ei feiddi ei daro gan Dduw a'i gystuddio. Fe nath Dduw taro ei fab. Fe nath e cystuddio ei fab, fe gosbodd ei fab, a dim dim ond cosbi, mae'n cosbi, a chosbi, a chosbi, a chosbi, am pob un o'i blante, pob cywerth a pob un o'i blante, fe nath e gosbi ei fab. Adnod 10 eith yr arglwydd a fynnau ei ddryllio ef, ac e fe a'i clwyfodd.
Gwybyr Iesu ei hun ei fod yn ddieuog o'r un camwedd. Ond yno ar y groes profodd y fath gosbedigaeth, ac eto fe yn bir ac yn lan. Cymaint oedd ei ddioddef, doedd dim llais ganddo. Dwi ddim yn glir yn y cyfieithiad Cymraeg, a geiriau fy llefain. Ond mae yna fwy na llefen fan hyn. Mae'n llefen pan nad oes llais ar ôl dy chi. Pryn oedd llais gan yr Iesu, wrth iddo wylo dan erchyllderau'r gosb. Ac fe wybu yr ateb i'r cwestiwn paham yn gwrthodaist. Gwybu'r Iesu mae yr ateb i'r cwestiwn paham yn gwrthodaist am ddatganiad. Fe'n gwrthodaist oherwydd pechodau dy bobl. Ein pechodau ni, dyna pam yr oedd yno, dyna pam fi oedd rhaid I ddiw y tad droi cefn ar ei fab, dyna pam fi rhaid oedd fo wrthod ei fab oherwydd ein camweddau ni. Fe ddath Iesu Grist i'r byd yn unswydd I wneud y dasg yma, I gymryd cosb ein pechodau ni arno ei hun. Pan ni'n meddwl am ein pechodau ni, pan ni'n meddwl mae rhaid diniwed I ni'n meddwl, mae reina'n anfer, ond ni'n gallu gweld mae yna rhaid diniwed, dyn nhw ddim yn ddiniwed, ac yna rhaid gwaith a gwaith, ein meddyliau ni, ein gweithredoedd ni, ein geiriau ni, ein balchder ni, ein hunanoldeb ni, yr holl bethau brwnt, yr holl bethau afiach amdano ni, yr holl bechodau, o'r eiliad y ganwyd ni, hyd y dydd hwn a tan byddwn ni'n gadael, mae'r holl bechodau hynny. Fe ddath Iesu Grist yn unswydd I gymryd y gosb am bob un pechod. Dyw ddim yn gofyn o anwybodaeth. Mae'n gwybod yr ateb. Nid yw yn gofyn o ddiffyg ffydd neu fod yn ddiamynedd, dim diamynedd sydd fan hyn. Nid yw yn gofyn y cwestiwn yn anobeithiol gan y gwyddwn iddo ddangos ei ymddiriadaeth yn ei dad nefol. Daw y cwestiwn fel arwydd o fawredd ei ddioddef. O chwerwder ei ddioddef, am ddioddef oedd ar y groes. Hebreaid 5:7. Yr hwn yn nyddiau ei gnawd, gwedi iddo trwy lefain cryf a dagrau, offrwm gweddiau ac erfyniau, at yr hwn oedd abl i'w achub ef, oddi wrth farwolaeth, a'i chael i'w wrando yn yr hyn a ofnodd. Ond nid yw hwnna'n ddisgrifiad o'r adnod gyntaf o'r Salm, gallech chi ddweud. Yr oedd ei ddioddef yn ddeiblyg, fe gollodd bresenoldeb y tad, ond hefyd yn ail, fe ddaeth wyneb yn wyneb a digofaint y tad. Dyna I chi oedd y dioddef ar y groes. Y dioddef deiblyg yma. Fe nath yr arglwydd, fe nath y Duw y tad droi ei gefn ar ei fab, ac ni chafodd fwynhau presenoldeb y tad, ond yna yn ychwanegol at hyn, fe dywalltodd y tad ei ddigofaint ar ei fab. Dyma beth perodd iddo ofyn fy nyw paham ym gwrthodaist. Mae'n gwybod yr ateb. Fe'n gwrthodaist oherwydd pechod fy mhobl. Dyna pam fi oedd rhaid iddo fe ddioddef. Wel, yn drydydd felly yn olaf, dim ond Crist. Yr ateb i'r cwestiwn. Y rheswm dros y dioddef. I ni'n gwybod mae'n pechod ni ydoedd. A dim ond un a oedd yn abl I dalu y fath bris. I ryddhau pechaduriaid o ganlyniadau ei pechod. Dim ond un oedd yn gallu gwneud hyn. Does neb yn hanes y byd wedi dod. Ymhlith a fi neu yn tai ddaw. Does debyg iddo fe. Dyna mae'n Pregethodd yn dweud. Me wedi deall e. Ni'n deall rhywfaint, ydyn ni'n gallu deall e gyd. Ond ni'n deall mwy. Ond mae Pregethodd wedi deall e, ymhlith a fi, does neb wedi bod oedd yn ddigon agos I ddelio â phechod, ac ymhlith a rhai a ddaw, does neb fydd yn gallu, ond hwn yw'r unig un sydd yn abl I ddelio, I dalu'r pris, I ryddhau pechaduriaid o'i caethiwed o ganlyniad I pechod. Mor fawr yw ein pechod, mor nerthol. Dyn ni rioed wedi meddwl pa mor gryf yw pechod. Mae pechod mor gryf, mor dyn yw gafael pechod. Dych chi rioed wedi trio cael staen I ffwrdd o rhyw ddilledyn.
a dyw e ddim yn dod. Chi'n rwbio ac yn rwbio, chi'n prynu nwyddau i'r oed yma, dyw e ddim yn symud o gwbl. Chi'n trial am wythnosau, does dim byd, ac mae'n striwa'r holl ddilledyn. Ac un o waith yna, mae hwnna jyst yn ddilledyn. Ond pan ni'n meddwl am y staen am bechod, mae pechod mae gafael pechod mor dyn, mae'r temptasiynau gallu bod mor gryf, ffwl sydd yn meddwl bod ganddo ni'r gallu i ymwrthod â temptasiynau ac yn y blaen, ac ym rhaid i ni cael nerth o ddichod. Ond nid yw hwnna'n wir, ond beth ni yn gwybod yw hyn, pan ni wedi pechu, pan ni wedi dyhu am bechu, pan ni'n gwybod ein bod ni'n eog, pwy sydd yn ngabl i ddelio ar eogrwydd hynny, mor erchyll yw'r eogrwydd, mor dywyll yw'r staen, mor frwnt yw'r pechod. Mae'n anferth, ond yw e? Anghrediniaeth ar enau dyn, mae'r gafael o anghrediniaeth ar enau dyn, mor dyn. Mor fawr y cymwedd yn erbyn Duw trigarog, holl alluog. Dim ond yr Iesu, dim ond mab Duw, oedd yn gallu bodloni gofynion y tad. Dim ond un ffordd oedd yn bosib i ddelio â phechod. A rhaid cael perffeithrwydd, ni'n gwybod hynny. Dim ond Crist oedd yn abol i gyflawni gofynion y gyfraith yn ein lle ni, doedd neb arall yn gallu gwneud hynny. Dim ond Iesu Grist, mab Duw, oedd yn abol i fyw bywyd perffaith. Rhaid cael cyfiawnder a rhaid cael cosb am gymweddau, a dim ond Crist oedd yn abol i ddioddef ar y groes. Y tad yn troi gefn arno, ac yna yn ei gosbi fe, ac yn cosbi a chosbi, yn taro am bechodau, mor erchyll oedd bechodau. Mae'r emynydd yn dweud, pan ych chi'n meddwl am yr hyn am wnaeth Iesu Grist, yn gwybod cyn mynd i'r groes, y byddai'n dweud fy niw, paham ym gwrthodaeth, paham yr ydwyd mor bell, oddi wrth fe achawdwriaeth a geiriau fy llefain. Roedd yn gwybod pam byddai fe'n dweud y geiriau, roedd yn gwybod y dioddef, roedd yn gwybod yr ateb, roedd yn gwybod bod rhaid. Ond onid yw e fel mae'r emynydd yn dweud, dyma gariad fel y moroedd, tosti'r ieithau fel y llu, twysog bywyd pur yn marw. Marw i brynu'n bywyd ni. Pwy all beidio a chofio amdano? Pwy all beidio a threithi glod? Dyma gariad nad a'n angof tra fo nefoedd wen yn bod. Mae'r ail bennill, dwi ddim gyda ni, ond yr ail bennill, ar galfaria yr ymrwygodd, holl ffynhonnau'r dymder mawr, torodd holl argeiau'r nefoedd, oedd yn gyfain hyd yn awr. Gras a chariad, megis dilyw, yn ymdywall ymanghlyd a chyfiawnder pur a heddwch, yn cusanu eog fyd. Dyna chi yw'r groes. Dyma oedd yr unig ffordd. Fe ddath y drindod a'r cynllun yma i achub dyn cyn i'r byd cael ei lunio. Mae hwnna'n gwneud yn fwy o ryfeddol. Mae fuddod Iesu Grist yn dod i'r byd fel oen i'r lladdfa, yn dod yn wirfoddol. Fe ddaeth o'i wir fod, yn gwybod y dioddef y byddai'n ei ddioddef. Ond pan daeth yr awr am bwysau, am erchylltra, am ddioddef, ac hyd yn oed fyna mae yn datgan cadernid ei le, fy niw. Yr wyt ti'n ddiw holl alluog, yr wyt ti'n ddiw cadarn, i ni mynd i goncro, i ni mynd i fod yn fuddugoliaethus. Ond mae'r pwysau'r eogrwydd y byd yn cael ei osod arno fe, ac mae'r gosb yn cael ei bentyrnu arno fe, ac mae am i ni wybod pam y gwrthodwyd ef gan ei dad. Oherwydd ni. Oherwydd ein gwrthodiad ni o'r efengil. Oherwydd ein balchder ni, oherwydd ein bryntni ni, oherwydd y cyfan. Ond dyna oedd y cynllun cyn i'r byd cael ei ffurfio, ond am gynllun perffaith, llawn cariad. Dyma i chi emyn sydd yn ei wneud yn fwy personol i ni. Ai am fy meiau i dioddefodd Iesu mawr, pan ddaeth yng ngrym ei gariad ef o entrych nef i lawr.
Ond nid yw hwnna'n ddisgrifiad, nid dyna beth ni'n dymuno, y bydd yr ysbryd ar waith mewn fath ffordd, bydd yn peri fod yna rai yn cael gweld eu pechod ac yn gweld erchystrau pechod. Mae dyna a hoeliodd Iesu Grist i'r groes. Ac yn gweld y byddwch chi'n atebol ger bron Duw rhyw ddydd, ac chi'n teimlo'r pwysau, chi'n teimlo ofnau'r beth, a chi'n teimlo ofnau dydd y farn. Ac yna chi'n meddwl, am fy meiau I dioddefodd Iesu mawr, pan ddaeth yng ngrym ei gariad ef o entrych nef I lawr, cyflawnau'r gyfraith bir, cyfiawnder gafodd iawn, a'r ddyled fawr cymaint oedd a dalodd ef yn llawn. Mae Iesu Grist yn talu'r ddyled yn llawn yno ar y groes. Dioddefodd angau loes yn ifydd ar y bryn, a'i waed a ilch yr ethiop di yn lan fel eira gwyn. Bu'n angau'n hangau ni wrth farw ar y pren, a thrwy ei waed y dygir llu trwy angau i'r nefoedd wen. Dyna yw'r groes, dyna'r neges. Dydyn ni ddim yn pregethu, triwch fod yn well. Newch gweithredoedd da, helpwch eraill. A'r holl beth yna, dim un o'r pethau yna'n pethau drwg, ond does dim un yn mynd I achub enaid. Yr hyn sy'n mynd I achub enaid yw hwn, bu'n angau'n hangau ni wrth farw ar y pren, a thrwy ei waed y dygir llu trwy angau i'r nefoedd wen, trwy'r gwaed a lifodd ar y groes. Dyma oedd y ffordd, pan grymodd Iesu ei ben wrth farw yn ein lle, a gorodd ffordd pan rwygau'r llen I bir drigfanau'r ne. Mae'r holl efengil yn yr emyn yma. Mae pob pennill yn llawn efengil. Pan by'r Iesu blygu ei pen ac yn marw yno. Pan anadlodd ei anadl olaf. Pan dioddefodd holl ddioddef troson ni. Be nath agorodd ffordd. Fe rwygodd y llen, ni'n gwybod hynny. Ond fe agorodd ffordd I bir drigfanau'r ne. Gorchfygodd uffern ddi. Dyma beth oedd yn gwybod pan oedd yn dweud fy niw. Roedd yn gwybod byddai'n concro. A dath penllanw'r concro, pan nath atgyfodio'r beth, oedd yn gwybod bod hwnna'n mynd I ddod ar ôl trydydd, oedd wedi dweud oedd pobl, mi fydde fe'n atgyfodi, ac felly yr cadernid yma, roedd yna sicrwydd yma, ond ni'n gwybod, fe orchfygodd roedd yn gwybod bod e'n mynd I orchfygu, ond roedd rhai dal iddo fe ddioddef, achos ein pechod ni, ond fe orchfygodd uffern ddi, gwnaeth ben y sarf yn friw. Mae'n cyflawni y broffwydoliaeth yn Genesis. Gwnaeth ben y sarf yn friw o'r carchar caeth, y dygir llu trwy ras I deulu Duw. Gai ofyn, oes yna rai sydd yn teimlo yr eogrwydd am bechod? Y pechod a hoeliodd yr Iesu i'r groes. Wel os felly, trowch at Grist tra y galler ei gael ef. Gelwch arno tra ei fod yn agos. Ond dyna yw'r unig cyngor gellir ei rhoi. Galwch arno. Peidiwch oedi. Ond nid oes na oedi diri yn gallu bod, nes bod fi'n teimlo'n well, nes bod fi'n teimlo fwy o fy mechod. Dych chi wedi gweld eich pechod. Os ych chi wedi gweld eich pechod, dewch at droed y groes felly. Peidiwch oedi, trowch at Grist, tra ei fod yma, tra gellir ei gael tra eich fod yn agos I chi, yn dangos I chi'ch pechod. Gelwch arno, tra ei fod yn agos. Pam? Gan y dywed Crist, hwn a ddel ata fi nesbwriaf efallan ddim. Yr addewid yw y sawl a ddaw at Grist. Dyw byth yn ei troi nhw I ffwrdd. Dyw yn gallu. Dyw ddim yn bosib. Dyw ddim yn bosib I Iesu Grist troi yr un sydd yn y difar I ffwrdd ohono, achos mae wedi addo. Mae wedi addo y bydd yn delio â chi. Ond am ddioddef. Am ddioddef. Byddwn ni'n deall mwy am y dioddef. Fy niw, paham ymgwrthodaist, paham yr ydwyd mor bell oddi wrth fy iachawdwriaeth, a geiriau fy llefain. Ac ni'n gwybod pam, achos dyma oedd yr unig ffordd i'r tad ei wrthod, ac iddo gosbi ei fab yn ein lle ni. Gadewch I ni weddio. O Dduw, I ni yn diolch I ti am yr efengil sanctaidd. I ni yn diolch am ffordd iachawdwriaeth, am y cynllun, a drefnwyd cynllunio'r byd, cyn lledu'r nefoedd wen.
I ni yn diolch fod yr arglwydd Iesu Grist wedi dod yn ifydd yn gwybod o Dduw yr hyn oedd o'i flaen ac fe ddoth o'i wir fodd. Ac o Dduw i ni yn diolch i ti felly am y dwylo pur oedd ar led, am y goron ddraen a gafodd ei osod ar ei ben ac am y gwaed a lifodd ar y groes. O Dduw, arwain y neidiau nawr at droed y groes, lle byddant yn derbyn y maddeiant a'r sicrwydd cadwedigaeth. Tyrd gweithio ni'n plith, i ni'n gofyn hyn oll trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Wel, i orffen ein gwasanaeth, gadewch i ni ganu'r emyn honno, 360 ai am fy meiau i dioddefodd Iesu mawr pan ddaeth yng ngrym ei gariad ef o entrych nef i lawr. 360 yn ei sefyll i'w chanu. A nawr bydde di ras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân fod gyda chwi oll hyd byth.